Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass amenzu n yennayer 2973, neɣ ass n 12 yennayer 2023, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad wen-id-awiɣ kra isallen ineggura i d-nḥawec i wass-akini. Yella kra lketṛa d asmekti, diɣenni d aṭerḥem ɣef kra n wudmawen i ɣ-iruḥen, la wid iruḥen acḥal aya, la wid iruḥen dɣa ussan-akini, la wid iruḥen iseggasen-agi iɛeddan. Donc, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, bien sûr, d acu ara d-nawi, akka d-tettwalim di le titre-akini, ad d-nawi ɣef la JSK, tettheggi ad terzu ɣer tmurt n Ṭṭurk, ad d-nawi ɣef yennayer 2973, ad d-nawi ɣef yiwet temlilit i d-yellan di Tirmitin deg Uwrir Uzemmur, anda d-mlalen imyurar iqdimen n la JSK, ad d-nawi diɣenni ɣef ṛṛḥil ara texdem, neɣ tirza ara texdem terbaɛt n la JSK ɣer tmurt n Ṭṭurk, ar n Ṭṭurk neɣ tamurt imi qqaren, qqaren-as Antalya, Antalya. Normalement, ma ulac kra n uɣbel nniḍen, ma ulac ḥedd iɛekkiren nniḍen, azekka ara teqleɛ, ɛla ḥsab akken t-id-nnan di terbaɛt n la JSK. D'ailleurs, le communiqué aneggaru i d-yeffɣen, nnan-d belli semḥen imyuraren ad ruḥen ad reyḥen ass n larebɛa akked wass n lexmis, akka tettwalim dakini. Umbeɛd, ad uɣalen azekka bac ad rzun, ass n lǧemɛa, ad awin abrid n la Turquie, akka d-tettwalim dakini. Donc, voilà d acu ara d-nini. Pour le moment, ulac grand chose, ur d-yeffiɣ ara kra i la page Facebook, anwa ara yeddun, anwa ur yetteddun ara, ur d-fkan ara la communication, menɣir asellem, nnan-awen-id aseggas ameggaz di la page officielle la JSK, ayen nniḍen, donc, ur d-yelli ara, voilà, d acu, ur nezmir ara ad d-nernu kter n wayakini, il y a un silence complet ɣef wayen yeɛnan akkit ayen itteddun di la JSK. Taɣamsa thedder-d, tettawi-d la presse sportive, comme aɣmis Compétition surtout, ḥemmleɣ ad t-id-aɣeɣ, axaṭer d yiwen uɣmis, donc, i d-yettawin, i yettabaɛen akk tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, ɛla kulli ḥal, tid la Ligue 1, anda d-ttawin isallen icudden ɣer leqdic n trebbuyaɛ akini, gar-asent la JSK, ttaken-as amkan aḥric ameqqran, wwin-d tiswiɛin, bien sûr, c'est des supputations, wiyaḍ nutni, ils sont obligés ad d-awin akken zemren des sources, xas proche de la direction, mais tiswiɛin ad d-yeffeɣ iṣeḥḥa, tiswiɛin xaṭi. Donc, les sources-nni zemrent ad ɣelṭent un journaliste, c'est connu, leḥwayeǧ akini. Mais globalement, ayen nettwali di Compétition, yetteffeɣ-d normalement iṣeḥḥa. Donc, heddren ɣef kra n yismawen n yimyuraren imaɛtaten i d-tawi la JSK, mais ar tura tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ur d-tewwi ara kra n yisem akkagi, ur nesli ara kra n yisem n yimyuraren i d-tewwi, tefra texdem, testenya leɛqed yid-s bac ad d-yekki, ladɣa di le stage akka ara d-inin di la Turquie, ara iṭuwlen azal n 17 n wussan, dinna di la Turquie, deg umkan iwumi qqaren, akka i t-id-tettwalim dakini, di la carte akini, qqaren-as Antalya di la Turquie. Yebɛed ɣef Ankara, ar tama n lebḥer, la mer Méditerranée, ar tama n Izmir diɣen, qrib Konya. Konya d yiwet n temdint taqdimt, n la Turquie, d-izgan i tlemmast, sinna pratiquement i d-yebda umezruy n la Turquie di Konya, ssawḍen-d les Mongols, wwḍen-d ar dinna, les Byzantins lǧiha, les Mongols, taqsiṭ, de toute façon, atan ussan-akini, mačči ussan-akini, iseggasen-akini ineggura teffeɣ-d une série akkenni di tiliẓri la Turquie, comme ATV neɣ TRT1, anda i d-ttawin ɣef umezruy n la Turquie, dinna ad twaliḍ d acu d-yeḍran dinna, yeḍra-d leɛǧeb dinna, amek i d-tlul la Turquie, yeɛni, c'est vraiment, sinna i d-tlul l'Empire ottoman, neɣ ddewla lɛutmaniya, akken s-neqqar s taɛrabt, dinna, di Konya, les environs Konya, tella yiwet la tribu qqaren-as Lkay, sinna i d-issulin akkit, i d-yeffɣen, ideg i d-teffeɣ, donc, la Turquie. Imi d-qqareɣ akkagi, par rapport à la carte akini i nettwali dakini, Antalya, Antalya, donc rrif n Konya, yelha yiwen ad yissin imekwan-nni, xaṭer c'est des endroits historiques di tama-nni. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-akini, ad d-iniɣ kan, donc, pour le moment, ulac d acu d-iffɣen ɣef les recrutements, azekka ara d-uɣalen ɣer terbaɛt bac ad rzun ɣer la Turquie. Ad d-iniɣ kan di la presse, akka wen-id-nniɣ, iḍelli yuɣal-d uɣmis Compétition ɣef Mobilis, akeččum-ines ɣer, amek i s-qqaren, ɣer la capitale la JSK, anda Ayt Mulud yenna-d: "On n'avait pas menti à nos supporters", akka t-id-tettwalim dakini, yenna-d donc, c'est 75%, la capitale la SSPA ara tawi, 75%, lmeɛna-s 80% par rapport ɣer les parts n CSA. Donc, akka i t-id-yenna, umbeɛd, wwin dakini, donc, le CA de Mobilis valide le rachat de 75% des actions de la JSK, akka i d-yedda deg uɣmis Compétition. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini pour le moment. Ayen yeɛnan, akken teẓram, amyurar Uqasi, qwa lhedṛu fell-as ussan-agi iɛeddan, yewwi-d même netta awal akka deg uɣmis akini i wen-id-udreɣ, anda d-yenna, ma drus 22 wagguren, neɣ wagguren ur yettwaxelleṣ ara, d ayen i t-issawḍen yeboykotti cwiya, yeboykotti les entraînements, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin. Ass-akini nnan-d belli Uqasi finalement ur yettruḥ ara di la JSK, ad yeqqim akka i t-id-wwin dakini, Uqasi ne quittera pas la JSK, même si lḥala-s, ulac wi t-iḥerṣen bac ad iruḥ, ulac wi t-iḥerṣen, la direction ur teḥriṣ ara, d ṣṣeḥ ur yettwaxelleṣ ara, mais d ass-is ad yettwaxelleṣ, ula d netta ilaq ad yeṣber, akken qqaren, aḥbub ččiɣ-t, aqeḍmir ad iyi-iwḥel. Iṣber akkit 22 wagguren neɣ n cchur, ur yettwaxelleṣ ara, ad yeṣber ciṭuḥ tura ad d-taweḍ Mobilis. Ncallah ad as-fken lḥeqq-is, u ad iruḥ ad ithenni, u ad ikemmel Uqasi, ad ikemmel leqdic-is. C'est très important diɣenni bac ad yeqqim, acuɣef? Axaṭer la JSK tesɛa ad d-recruter tlata kan yemyuraren. Ma yella ruḥen-as les éléments nniḍen i tuḥwaǧ, ɛla ǧal ur ttwaxellaṣen ara, ad teṣɛeb diɣenni ɣef l'entraîneur Miloud Ḥemdi amek ara iqabel tilufa. Donc, ula d la direction n la JSK ad yili imahat ad texdem lmeǧhud-is bac ad trassurer Uqasi d lḥeqq-is, ma yeṭleb-d ad yettwaxelleṣ, ilaq ad trassurer, ilaq ad s-tefk lḥeqq-is, Voilà, c'est la moindre des choses qu'il faut attendre. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini ayen yeɛnan la JSK. Uqbel ur ttɛeṭṭileɣ ara kan fell-awen, balak ad d-nawi, nniɣ-awen, tella-d yiwet n tejmilt di tama n Tirmitin, ma tebɣam, Mass Muḥemmed Belḥsen, yeṭṭfen la communication zik n la JSK, yewwi-d di la page Facebook-ines yiwet tteswira anda i d-yessken tajmilt akini, anwi tt-id-iḥeḍren, surfet-iyi ad tt-id-ssaliɣ, ttahd akini. Voilà, yella-d match de gala à la mémoire des deux anciennes figures emblématiques de la JSK, Ɛemmi Ɛli Belḥsen, l'ancien gardien, bien sûr, n la JSK, ancien gardien de but, et Rezqi Meɣrisi, ad ten-irḥem Rebbi, ayaki yella-d deg unnar n Zemmur Umeryem, di Tirmitin, anda d-ḥeḍren les joueurs imyuraren, akam Adɣiɣ, Ḥeffaf, Ṣadmi, Zafur, Beḥbuḥ, Ḥemnad, Muqbal, Iratni akked wiyaḍ nniḍen. Tteswira-agi wwin-tt-id dinna deg umkan, ɛla kulli ḥal, iparṭaji-tt-id Mass Muḥemmed Belḥsen. Voilà, tajmilt donc i rran i Ɛli Belḥsen akked Rezqi Meɣrisi, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Voilà, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, ddan deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ. Ad d-smektiɣ kan tamezwarut, ad d-smektiɣ imahat diɣenni, ad d-smektiɣ akka ad twalim tteswira-agi, ad bduɣ d amɣar-agi, lbaraka, ad t-irḥem Rebbi, Ccix Ɛebdellah, wakini d yettili, ɛla kulli ḥal. Donc, 35 iseggasen-agi ideg yeǧǧa, yewweḍ leɛfu Rebbi di Burǧ Bunɛama, di lwilaya n Tisemsilt, din i xeddmeɣ zik, yedda yid-i ar dinna. Donc, ad ṭelbeɣ akkit wid i t-yessnen, ladɣa di tama n Buzgan, lɛerc At Yeǧǧar, ad ttṛeḥmen f ṛṛuḥ-is, ad t-id-smektin, ad s-dɛun s wawal lɛali, voilà, ad t-irḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nettkemmil kan, donc, tteswira-yakini nniɣ-awen-d Ɛli Belḥsen akked Rezqi Meɣrisi, ad ten-irḥem Rebbi ula d nutni. Iḍelli neɣ ṣṣbeḥ akini, yeffeɣ-d diɣenni, yeffeɣ-d lexbar yesseḥzanen, i d-yennan belli yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umyurar yettwassnen, d, surfet-iyi, ttqellibeɣ tteswira-ines, d akini Ccix Ɛebdellah, ad t-irḥem Rebbi, ɛla kulli ḥal, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, Ṭahir, yewweḍ leɛfu Rebbi, l'ancien gardien diɣenni n la JSK, l'ancien gardien n la JSK akked l'USMA, yella i l'USMA diɣenni, Ṭahir Kamal, ad t-irḥem Rebbi, yettwassen diɣenni, yexdem leqdic ameqqran di teswiɛt-nni ideg yella d netta i d le gardien n la JSK, yebda au niveau de l'USMA, yebda au niveau de l'USMA, umbeɛd syinna yuɣal-d ɣer la JSK, anda i yexdem amecwar ameqqran. Ad d-nesmekti kan Ṭahir Kamal, donc, yewweḍ leɛfu Rebbi 78 iseggasen di leɛmer-is. Azekka ara yettwanḍel di tama n Blida, di tmeqbert n Wlad Yaɛic. Donc, netta ilul ass n 11 yennayer, pratiquement le même jour i ilul, i yewweḍ leɛfu Rebbi, 11 yennayer 1945 di Buluɣin, di lwilaya n Lezzayer. Yurar i l'équipe nationale, waḥed 11 les sélections. Yurar di l'USMA anda yewweḍ la finale la Coupe d'Algérie 69 akked 70, 1969, 1970. Di la JSK i iɛedda champion d'Algérie di Lezzayer, donc di la JSK. Deg useggas 73, 74 akked 77, yettiki di terbaɛt-nni yewwin le championnat di teswiɛt-nni, u diɣen la coupe akk n 1977 d la super coupe useggas 1973. Ṭahir Kamal, donc, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà d acu ara d-nawi, donc tura nɛeddi ɣer le registre nniḍen, ad d-nawi ɣef wayen yeɛnan Yennayer. Yennayer 2973, aṭas n leqdicat i d-yellan dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel diɣenni, aṭas les galas, aṭas n leqdicat i yeqwan di la Maison de la Culture, un peu partout, les salles. Ass-akini ula d Muḥemmed Ɛellawa iɣenna dakini la salle la DGS, yecba-d Rebbi d yiwet ṣṣala meẓẓiyet bezzaf, aṭas n lɣaci i d-yerzan, ur ssawḍen ara ad qablen taswiɛt, am s ccedda, s ccedda i tɛedda, ixaṭer yeqwa-d lɣaci i d-yerzan, ladɣa tulawin, tulawin, aṭas n tulawin i d-yerzan, ama la Maison de la Culture, ama d la salle la DGS akini, nwala vraiment teɣreq temdint n Tizi Uzzu s tulawin, ruḥent-d ad kksent ɣef wulawen-nsent, bien sûr, di les occasions am tikini, ttemlilent-d wway gar-asent diɣenni d lɛali. Dɣa tulawin, yella-d, akken teẓram, yiwet tfaska n ccna n tulawin, ccna n lxalat i s-semman, lḥaqiqa, d ccna n tulawin. Nniɣ-awen-t-id, tulawin qqaren lxalat, urar lxalat. Acu ɣef i qqaren urar lxalat? Llant kra n tulawin nnant-iyi-d ur ilaq ara ad neqqar urar lxalat, ay xaṭer yesɛa une connotation diri-t cwiya, lxalat, amek i ken-yexla, quelque chose comme ça. Say dɣa yesɛa lmeɛna nniḍen, lxalat, meḥsub xalti, xalti sba, xalti setta, lxalat, urar lxalat, lxalat. Voilà. Mi nnant-iyi-d aṭas iseggasen ayakini uqbel, xeddmeɣ leqdic akkagi, ttfilmiɣ, ttuxameɣ-d pour i Berbère Télévision, nnant-iyi-d ilaq ad d-teqqareḍ tulawin, tameɣra, neɣ ass, amek i s-qqaren, la fête de la femme, neɣ amek i s-qqaren, donc, tulawin, ur qqar ara lxalat, ay axaṭer diri-t yisem-nni, donc, c'est l'occasion i t-id-nnant akkagi. Donc, tulawin, mais bon, tura nekni semman-as akkagi, tameɣra n lxalat, i d-yellan di la Maison de la Culture. Yeffeɣ-d anwi irebḥen les premiers prix, tafaska, llant rebɛa trebbuyaɛ i umi fkant les prix, tamezwarut d tulawin n Takuct, agraw n tulawin n Takuct, lǧiha n Buzgan, tis snat d tarbaɛt tajaddit n Ayt Ɛisa Uyeḥya, Ililten, tis tlata Tijegdit n Texlict n Ɛebbi Yusef, neɣ At Bu Yusef, u tis rebɛa d Tiwizi, ass l'association Tamazɣa n Tirurda. Tikini i wwin les prix, le festival akini n ccna tulawin. Leɣna, akken teẓram, c'est traditionnel, lḥaqiqa, laṣel-is di ṛṛadyu tis snat i d-yettili leqdic akini, ccna tulawin. Donc, Voilà d acu ara d-nini. Mazal yettkemmil leqdic ɣef Yennayer, meɛna dakini balak ad ifak daki tmurt, tura ad yuɣal leqdic usmekti n wass amenzu n Yennayer, yen déjà, d ass amenzu, meḥsub d amezwaru n Yennayer, donc ad yebdu, yettili-d le 12 janvier. Mais i tmura n berra, anda iɣriben-nneɣ, bien sûr, ur sɛan ara ttawilat bac ad réservin akken bɣan les salles un peu partout. Donc, tiswiɛin ad fitin le Yennayer, ad fitin le 14, le 20, par rapport diɣenni, nutni xeddmen, il faut uniquement les week-ends i zemren ad xedmen, mačči akken daki, nekkni c'est une journée fériée, donc zemren ad xedmen leqdicat deg wass akka imi ara d-yeɣli, yeɣli-d tikkelt-agi deg wass lexmis, mi tmura n berra, ass lexmis xeddmen, ass lǧemɛa xeddmen, donc ur zmiren ara ad xedmen timeɣriwin alamma d ass n ssebt neɣ ass n lḥedd. Ktra deg wass n lḥedd ara xedmen timeɣriwin di tamiwin imxalafen n ddunit, ladɣa di Fransa, nwala même di la Belgique, ffɣent-d akkagi kra isallen belli aṭas inaẓuren i yerzan ɣer tmura n berra bac ad xedmen akkagi, ad smektin ass amenzu n Yennayer. Voilà, dakini ɣur-neɣ mazal yetteddu yiwen leqdic, yewwet-iyi ubeḥri, attention, ḥader ad ken-yeṭṭax lmut. Wid d-iqqimen zdat-neɣ, xedmet, amek i s-qqaren, takmamt. Donc, yewwet-iyi ubeḥri, ata anzaren-iw presque bouchés, surfut-iyi. Donc, tella, amek i s-qqaren, yiwen leqdic yettkemmil di tama n At Buɣerdan, donc At Buɣerdan, anda d-yettili, donc, le festival Ubernus, tafaska Ubernus, Ḥali Ɛli, Ḥali Ɛli, teẓram d netta i iɣennan la célèbre chanson Yeǧǧa-yi-d jeddi abernus, abernus d-yeǧǧa baba-s, et cetera, et cetera. Donc, mazal yettkemmil leqdic-akini alamma d ass n ssebt. Mazal ad ikemmel azekka, wa ad ikemmel ass-agi yebda, azekka, rnu ar slazekka, aṭas n leqdicat ara d-yilin dinna. Donc, comité village n At Deḥman akked l'association At Buɣerdan, Ɛsi Yusef. Donc, tzemrem ad terzum ar dinna, l'invitation est publique. Tzemrem ad terzum ma tebɣam ad twalim leqdicat-akini. Voilà d acu i mazal, diɣenni At Bu Yusef, mazal azekka ad d-yili asfugel n Yennayer, ad yili iḍebbalen, ad yili même le couscous, seksu, ad yili seksu azekka deg At Bu Yusef, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Donc, c'est collectif des associations de la commune i ixedmen leqdicat-akini, tzemrem ad terzum, u ad dinna, c'est une invitation publique i d-xedmen, c'est pas, llant kra n tudrin xedment l'invitation villageoise kan, xebbren at taddart ad d-ruḥen, ad xedmen lewziɛa neɣ timecreḍt, kul yiwen amek i s-yeqqar, zlan izgaren, ad bḍun aksum, ad d-mlilen, ad qeṣṣren. Voilà d acu ara d-nini. Voilà, pratiquement d aya kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ttṣawṛ-akini, donc, n Yennayer 2993, ilmend n tfaska-yakini tadelsant n wurar n lxalat di la Maison de la Culture, ttṣwira-yakini wwiɣ-tt-id di la page Facebook n la page Facebook n la wilaya n Tizi Uzzu. Takini s tteswira-agi d nekk i tt-id-yewwin, takini. Rziɣ ɣer la maison de la culture, walaɣ-d kan ur ṭewwleɣ ara, yeqwa lɣaci, tettwalim, qwant tulawin i d-yerzan ar din. Tulawin i yeṭṭfen akkit, pratiquement leqdicat, d nutenti i iqedcen, d nutenti i iqedcen, d nutenti i iwalan. Voilà. Akka, d tameɣra n tulawin, voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, balak ad fakeɣ kan, balak ɣef yiwen n phénomène i d-yeḍran di le football populaire, di les quartiers, nnulfan deux personnages, yiwen qqaren-as Caɛcaɛ, Caɛcaɛ, wayeḍ Baɛbaɛ, i tettwalim dakini, yiwen Caɛcaɛ n Batna, Baɛbaɛ n Ɛin Defla, tturaren abalun, ḥemmlen abalun, tellement ttqessiren, c'est des matchs de quartier, ttuxamen, ttawin-d aṭas n lɣaci yid-sen, aṭas i d-yettruḥun, ttwalin-ten, muqlet ar dakini, lɣaci acḥal i d-iruḥen, ad walin zzin i unnar, xas annar n lkartyi kan akka, xeẓret amek yeqwa lɣaci dihina, c'est populaire. Donc, Caɛcaɛ akked Baɛbaɛ, numéro 10, kul yiwen, tturaren mliḥ abalun. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad fakeɣ kan i tikkelt nniḍen, 35 iseggasen ayakini i ɣ-yeǧǧa umɣar-agi, lbaraka, ad t-yerḥem Rebbi, Ccix Ɛebḍella n Lḥara Ufella, taddart n At Sidi Ḥend Uɛli, n tɣiwant n Buzgan, At Sidi Ḥend Uɛli, umi qqaren diɣen Ayt Mizar, d taddart ideg i d-nlul. Donc, Ccix Ɛebḍella, kan ad d-kurijiɣ dakini. Ccix, voilà, Ccix Ɛebḍella, yeǧǧa-yaɣ leɛmer-is 71 iseggasen. Ddunit-is yesɛedda-tt simple, ur t-yeffiɣ ara leɛqel ɣer tlufa n ddunit. Iɛac, il a essayé d'aider ayen yezmer lɣir-is, yetbeɛ abrid n Rebbi, awal n Rebbi, voilà, d acu ad nini, ttwaliɣ Saɛid i d-ikecmen. Azul a Saɛid, azul, azul, lɛeslama-k a Saɛid. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Allah iselmek. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, amek i tettiliḍ? Rǧu-d kan ad k-id-ssaliɣ dakini. Ça va, ça va. Aseggas ameggaz i keččini. Aql-aɣ. La JSK. Aql-aɣ. Le staff technique. Anɛam. Les dirigeants. Rǧu-d kan, ṣber-iyi dqiqa. Ṣber-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ, ad d-ssaliɣ. Ad sneqseɣ cwiya tilivizyu, bac ad sneqseɣ cwiya tilivizyu, umbeɛd bac akken. Voilà. Qɛed iman-ik. Qɛed. Rǧu, rǧu. Oui. Voilà. Qɛed iman-ik. Voilà. Voilà. Rǧu-d kan. Voilà. Voilà. Rǧu-d kan. Ad qɛedeɣ akkagi. Voilà. Voilà. Ilaq ad tessaliḍ cwiya iman-ik, neɣ ẓriɣ ara la caméra tṣubbeḍ ciṭuḥ. Voilà. Voilà. Akka. Akkenni c'est très bien. Akkenni c'est, voilà, c'est impeccable, akkenni. Voilà. Akkenni c'est impeccable. Voilà, Saɛid, deg At Wertilan, yak? Ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, akka, deg At Wertilan, oui. Ur ɣliṭeɣ ara. Oui. Voilà. Ur ɣliṭeɣ ara. Amek i tettiliḍ a Saɛid? Aseggas ameggaz. Ça va, là, ça va, bien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerḥem waldik, merci beaucoup. Aseggas ameggaz uma d kečči. Ṣaḥ, yerḥem waldik. Aseggas ameggaz pour la JSK, les joueurs, pour le staff technique, les dirigeants, le staff médical, akken ma llan akkit. Oui, oui. Amek Ncallah ad ruḥen, amek i iɛedda yennayer dinna, a Saɛid, ɣur-wen? Wallah, bien, iɛedda, xedmen akk les fêtes akk, surtout les écoles, xedmen akk les fêtes akk, les associations-nni akk, leǧmayat-nni akk, xedmen akk les fêtes, bien. C'est bien passé, très bien passé, yeɛni, hein, c'est bien, très bien. Eh ben, c'est très bien, eh ben, c'est très bien. Voilà. Ulac akka des grands artistes i d-iruḥen ɣur-wen neɣ dinna, ulac? Non, non, ulac, ulac les grands artistes, ulac. Ah, xlaṣ, eh ben, maɛlic. Juste, c'est des jeunes kan-agi, neɣ i iqeṣṣren cwiya, les jeunes-agi, neɣ de quartier i iqeṣṣren cwiya. Ah, ben, très bien. Keččini, voilà, deg At Wertilan akk ya, deg At Wertilan akk ya. Dinna. Non, Ben Ibrahim, Ben Ibrahim, Ben Ibrahim, lbaladiya n Ben Ibrahim, Ɛin Legraǧ. Ah, ben, Ben Ibrahim. Ah, ben, très bien. Eh. Non, Beni Wertilan, c'est la daïra. Ah, ben, xlaṣ, xyar nnas, xyar nnas. Voilà. Oui. Bon, ḥku-d, ḥku-d, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Nniɣ-ak, bɣiɣ ad sɛeddiɣ sslam i la commune de At Si Yusef, wi ak muqarna At Buɣerdan. At Buɣerdan, oui, oui. Eh. Ad sen-fkeɣ sslam akken i s-iqqar Meɛṭub Lwennas, seg ukessar alma d asawen. Ben, très bien, ncallah ad yaweḍ. Voilà, aseggas ameggaz ɣur-sen akkit. Oui. U ad sen-iniɣ, la famille-nni, les Iḥeddaden, iḥeddaden i sen-qqaren, iḥeddaden. Aseggas ameggaz i kulli nutni. Oui. U mbeɛd akken ma llan akkit, surtout widak-nni, l'association i ixedmen akkenni abeṛnus-nni n Ḥelli Ɛli. Oui. Absolument. Ttsellimeɣ fell-asen, ad sen-iniɣ aseggas ameggaz. Oui. Waṭiṭ n ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ i ixedmen akka. Oui. Ḥelli Ɛli, ad t-yerḥem Ṛebbi, isewseɛ-itt fell-as, ncallah. Ncallah. C'est la première chanson-ines, yeǧǧa-yi-d jeddi abeṛnus. Absolument. C'est la première chanson, c'est mi démarré di leɣna. Oui. I tt-ixdem. Oui, u tecbeḥ, tecbeḥ mliḥ. Voilà. Donc, nniɣ-ak, ncallah. Oui, oui, yak i nsella, yak i nsella. Ad yiwen i d-isawlen kan akka, atan coupé, umbeɛd bac ad répondre. Nniɣ-ak, alors, nniɣ-ak, Ḥelli Ɛli, nniɣ-ak, c'est la première chanson-ines, c'est la première chanson-ines, abeṛnus, yeǧǧa-yi-d jeddi abeṛnus. Ismi commence akkit. Absolument. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Oui. Voilà. Iqqim-d nniɣ-ak la JSK, ncallah, ad d-awin des joueurs lɛali, lɛali, ncallah. Ncallah. Voilà, surtout ad démarrer le CHAN-ayina, ils vont inspecter cwiya, ils vont voir avec les joueurs, les oiseaux rares akken qqaren akkenni. Oui. Voilà. Oui. Oui, yerna c'est un plaisir, le CHAN-nni, atan ad d-asen akk les grands, les stars-nni, akk les grands joueurs ad d-asen. Drogba, Yaya Touré, Okacha, Absolument. Hadji, ad d-asen akk, unat-nni Hadji Diouf, ad d-asen akk, c'est un grand plaisir. Là, vraiment, c'est un grand plaisir, ma ad d-asen akk les grands stars-nni. Bien sûr, twalaḍ iruḥ-d Infantino, iruḥ-d winna le président de la CAF. Infantino, mais le président de la FIFA, de la CAF, usan-d, bien, c'est un plaisir. Absolument. Wa sen-nini mreḥba yes-sen akk, akken ma llan mreḥba yes-sen, ɛeslama-nsen ɣer Lezzayer. Absolument. Ncallah. Voilà. Aseggas ameggaz. En particulier pour tous les Kabyles imaziɣen akk i yellan de le monde entier. Oui. Et en général, tous les Algériens. Absolument. Aseggas ameggaz-nsen akk. Absolument. Eh ben, tanemmirt. Voilà. Voilà. Bon, d ayen i tura, pour l'instant, d ayen i zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ, a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. À la prochaine fois, ncallah. À la prochaine. Donc, merci beaucoup. Aya. À la prochaine fois, ncallah, nɛawed ad nqeṣṣer daɣen bien f la JSK. Ncallah. Ma c'est stage-nni. Oui, oui. Ana nqeṣṣer s fell-asen, voilà. Imar ad d-awin akka abɛaḍ ḥedd imyurar-nneɣ, voilà, voilà. Ad ten-wzen, ad ten-uqem. Voilà. Tanemmirt-ik a Saɛid. Ɛla ḥsab les réponses-agi i d-nettawi akka sya u sya, d-njebbed akk sya u sya les renseignements. Oui. Atan ttḥewwisen ad xedmen un bon recrutement. Absolument, ncallah. Ncallah, ncallah, ils vont les réussir, bien. Akka iɛedda Muḥend Saɛid, nniɣ-ak la prochaine fois, inchallah. La prochaine. Au revoir. Tanemmirt-ik. Saḥit. Bqa ɛla xir. Saḥit. Au revoir. Slama. Merci. Tanemmirt i Saɛid, donc, i aɣ-d-issawlen, d-ittikin di tedwilt-nneɣ. Dɣa ad farṣeɣ tagnit, ur tettuɣ ara wid akk i ɣ-id-iɛawnen iseggasen iɛeddan, acḥal ay ur d-banen ara, ɛla kulli ḥal. Ad bduɣ Fuad di Lyon, ur tettuɣ ara Fuad, tanemmirt-ik. Lkudma i yi-d-tefkiḍ bac xedmeɣ ayen akini, leqdic akini, ttqeɛɛideɣ-t, chaque fois ttamélioreɣ-t, xas yeɛni, bon, akka, pour le plaisir, on essaie de faire quelque chose de bien construit. C'est grâce à Fuad di Lyon. Tanemmirt a Fuad, ttmenniɣ-ak aseggas n lxir d lehna. Keččini akked twacult-ik, akked wid akked i tḥemmleḍ. Ɛebdennur i d-iɛawnen diɣenni, Takfarinas, ilaq ad d-awiɣ la liste-nsen akk, wid akk i d-yeqqimen, i d-iɛawnen. S-iniɣ tanemmirt-nwen. Maǧid Aloyis, acḥal ay ur d-iban ara Maǧid, ncallah atan bxir wa ɛla xir, ncallah kan, lḥala, bien sûr, ẓriɣ teṣɛeb akk ɣef yimdanen, surtout di tmura n lɣerba. S-iniɣ a Maǧid ur k-nettu ara, nekk personnellement ur k-ttuɣ ara, tettekkiḍ-d yid-neɣ, chaque fois tessawaleḍ-d, theddreḍ-d yid-neɣ, ttsellimeɣ fell-ak, akken ttsellimeɣ akkit, akka wen-nniɣ, Fuad, Ɛebdennur, Takfarinas, di Lkanada, Meḥmud, Meḥmud yeqqel-d tineggura-yagi de temps en temps yessawalen. Aṭas n wiyiḍ nniḍen, Racid, ula d Racid di Istanbul, diɣenni. Ttsellimeɣ fell-ak, xas ẓriɣ ad tzeɛfeḍ fell-i, ur ẓriɣ ara acuɣef, ula d keččini, pourtant, hein? Voilà. Ttsellimeɣ fell-ak, ttsellimeɣ akk fell-awen, wid i yellan régulier yid-neɣ, umbeɛd subitement disparu, ur neẓri ara acuɣef. Est-ce que yella kra? Ur ẓriɣ ara, nekkini akken lliɣ kan i lliɣ, ur beddleɣ, ur zadeɣ, ur nqiseɣ, ur ɣlayeɣ, ur rxiseɣ, akken s-yeqqar winna i taɣect-is. Voilà, donc ttsellimeɣ fell-awen akk, ttmenniɣ-awen aseggas 2023 akked win 2973, aseggas n lehna d lxir, anda tebɣum tilim, tanemmirt-nwen mi tesɣimam yid-neɣ. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Uqbel kan ad nfaraq diɣenni, bɣiɣ ad ttreḥmeɣ ɣef yiwen uneɣmas yewwḍen leɛfu Rebbi iḍelli, iḍelli neɣ ass-akini, wakini qqaren-as Ḥemza Berkawi, iqeddec di Ccuruq News, ssnen-t yimdanen, d argaz lɛali, c'est un bon journaliste, en même temps d argaz lɛali, ḥemmlen-t akk yimdanen. Malheureusement, yerza asmi d-tella la Coupe d'Afrique des Nations-nni di Lkamerun, yewweḍ ar dinna, yeṭṭeɛ-it-id yiwen lehlak n diri. Malheureusement, iduwa, iduwa, dayen, yewweḍ-d lajel-is, yewwi-t, as-iniɣ ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Ṛebbi, nuɣal ar Ṛebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yedda deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Ass-agi diɣenni, uqbel ad bduɣ l'émission, akken yewweḍ-id lexbar diɣenni, yewweḍ leɛfu Ṛebbi yiwen, un ancien camarade de classe, asmi nɣar di Mekla, wagi d docteur Ǧilali Ḥemmudi, taddart n At Weḥriq, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Lexbar-agi tessufeɣ-it-id la page yettwassnen dihin ay Buzgan tura, qqaren-as Taddart-iw. Yiwet la page i d-yettaken akka des informations de proximité akini, i d-yennan belli Ǧilali, docteur Ǧilali Ḥemmudi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, d taddart n At Weḥriq, leɛmer-is 63 iseggasen, on a presque le même âge, ɣelbeɣ-t ciṭuḥ, ɛla kulli ḥal. Ad t-irḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Wallah, je suis peiné, yeɛni, acḥal ay ur d-nemlal ara, ttemlileɣ-d warrac-nsen nniḍen, ttemlileɣ-t-id, netta ur t-id-mlaleɣ ara. Mais quand même, j'ai toujours un bon souvenir ines, d aqcic lɛali, yettuṛebban, ad t-irḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. Ssurfut-iyi ma yella ketreɣ fell-awen akka les mauvaises nouvelles, malheureusement, d tigi d-yeḍran ass-akini, le 13, le 12, le 13, akka, mois de janvier, ḍerrunt-d malheureusement les mauvaises nouvelles akini. Donc, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber akkit i wid mi iruḥ kra. Nniɣ-awen nekkini gar-awen, la preuve, baba ad t-irḥem Ṛebbi, Ccix Ɛebḍella, yewweḍ leɛfu Ṛebbi di akka, un 13 janvier 1988, nella deg winnat, nella, amek i s-qqaren, lliɣ imir xeddmeɣ i Tisemsilt, netta yedda yid-i, donc nettɛic dinna i Tisemsilt, yuḍen, yewwi-t lajel-is, ad t-irḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-smektiɣ kan Ccix Ɛebḍella, d yiwen qui se sacrifie. Cfiɣ nekkni asmi nella meẓẓiyit, netta ad iruḥ ar lǧameɛ n taddart, imi ahat llan wid ur ssinen ara leḥwayeǧ-agi i taddart-nneɣ akk, i taddart-iw. Netta akken nezdeɣ di tama ɛlayen cwiya, donc déjà, sur le plan de la santé, ur yuqim ara, ur yeǧhid ara mliḥ. Donc yettɣima di lǧameɛ ad yaddan i lɣaci ad ẓẓallen lmeɣreb, di Remḍan, di Remḍan, spécialement di Remḍan, yettẓalla Remḍan, ad yefḍer kan akka dinna, nettawi-yas d acu ara yečč akka dinna. Umbeɛd ad yeqqim dinna, ayemma yeẓẓul taẓallit-nni n ttarawiḥ, d wamek ara d-yali ar uxxam, yettaweḍ-d ɣef lweḥda n yiḍ s axxam. Voilà, yessakrifya akkagi. Iɛedda ccix di lgirra-nni deg At Ɛeẓwan, iɛedda ccix lǧameɛ diɣenni deg At Ṣaleḥ, iɛedda ccix icba-d Ṛebbi diɣenni iẓul i taddart n At Tewrirt, iẓul i taddart-nneɣ. Donc, voilà, ad t-irḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad t-id-smektiɣ akkagi. Voilà, d aya kan a wen-d-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ar tufat.